တော့ကျမနဲ့အတူတူဒီနေ့မှာစာလံခန်းကြီး89အငွေ20ရာနေ29ကိုအတူတူကဘုရားခင်ရဲ့အထင်းမှာစင်ကျင်သွားကြမှာဖြစ်တယ်။ကျမယုံကြည်တဲ့တင့်ကိုဘုရားခင်ပြောစရာတွေအများကြီးရှိတယ်။ဒီစာလံ89အငွေ20ရာနေ29မှာဘုရားဗိတ်သိက်ထားတဲ့သူတယောက်ရဲ့အကြောင်းကိုကျမတို့အသေးစိတ်မြင်တွေ့ရတယ်။ဘုရားသခင်ကသူဗိတ်သိက်ထားတဲ့သူကိုဘလို့ဂတိတွေပေးတယ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျမတို့ဒီနေ့မှာကြည့်ရှုသွားမှာဖြစ်တယ်။မိတ်ဆွေတင်ဟာဘုရားဗိတ်သိက်တဲ့သူတယောက်ဖြစ်လာမယ်ဆိုရင်တင်ဘဝကတာမန်ဘဝမဟုတ်တော့ပါဘူး။ဘုရားသခင်ကတင့်ကိုအပြောင်းအလဲတွေထူးခြားမှုတွေအများကြီးလုပ်ပေးမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ကျမတို့အဲ့ဒီအရာတွေကဘာတွေလဲဆိုတာကိုကျမတို့သိမယ်ဆိုရင်ကျမတို့ပို့ပြီးဗိတ်သိက်ခြင်းကိုစာငတ်လာမယ်လို့ကျမယုံကြည်တယ်။အဲ့ဒီပြင်ဗိတ်သိက်ခြင်းရှိတဲ့သူတွေကိုလည်းဘယ်လိုမျိုးတန်ဖိုးထားရမလဲ၊လေးစားရမလဲ၊ဂုဏ်ပြုရမလဲဆိုတာကိုကျမတို့သဘောပေါက်နားလည်လာမှာဖြစ်တယ်။အာမင်။အဲ့တော့ကျမနဲ့အတူစာလ89အငယ်20ရက်နေ29အတူတကွဖတ်ရ။ငါဤဂျွန်ဒါဝိတ်ကိုငါတွေ့ပြီ။တန်ရှင်သောစီနှစ်ဗိတ်သိက်ပေးပြီသူ့ဘက်မှာငါလက်သည်တီးလိမ့်ပြီငါလက်ယုံသည်သူ့ကိုမြဲမြံခိုင်ခန့်စေမည်ယန်သူသည်သူ၏အုပ်စာကိုအနိုင်အထက်မယူရမတရားသောသူသည်မငင်းစေရသူ၏ယန်သူတို့ကိုသူ့ရှေ့မှငါနှိပ်ဆက်၍သူ့ကိုမုန်းသောသူတို့ကိုဒဏ်ခတ်မည်ငါ၏သစ္စာနှင့်ဂယုဏသည်သူ့ဘက်မှနေ၍ငါ၏နာမအဖျင်သူ၏ဥချိုသည်ချီးမြှောက်လျက်ရှိလိမ့်မည်သူ၏လက်ကိုလည်းပင်လယ်ပေါ်မှ၎င်းသူ၏လက်ရလက်ကိုမြင့်များပေါ်မှ၎င်းငါတင်၍ထားမည်သူကလည်းကိုတော်သည်အကျွန်ုပ်၏အဘအကျွန်ုပ်၏ဖျားသခင်အကျွန်ုပ်ကိုကယ်တင်ရာကြောက်ဖြစ်တော်မူ၏ဟုငါကိုကြွေးကြော်လိမ့်မည်အကယ်စင်စစ်သူ့ကိုတားဥအရာ၌ခန့်ထား၍လောကီရှင်မင်းတို့အပေါ်မှချီးမြှောက်မည်ငါ၏ဂယုဏကိုသူ့အဖို့ငါသည်အစဉ်ဆောင်၍ငါ၏ဗေရင်ရင်တရားသည်သူ၌မြဲမြံလိမ့်မည်သူ၏အမျိုးအနွယ်ကိုအစဉ်အမြဲတည်စေမည်သူ၏ပလင်သည်ကောင်းငင်ကလာကဲတို့အနိစ္စသာဝရဖြစ်လိမ့်မည်အာမင်အဲ့တော့ကျမ်းစာတော့ကျမတို့ဖတ်သွားတာအရှိကြီးပဲအဲ့တော့ဒီကျမ်းစာအားလုံးကဖယားခင်သူ့ကိုဗိတ်သိက်တဲ့သူတွေအပေါ်မှာဘလို့ဂတိထားထားလဲဆိုတာကိုကျမတို့တွေ့မြင်ရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျမဒါကိုနော်ကျမ်းစာတကြောင်ချင်းစီကို study လုပ်ခြင်းနဲ့မိတ်ဆွေနဲ့အတူတူတကြောင်ချင်းစီတိုင်းရဲ့ဖွင့်ပြချက်ကိုကျမတို့ခံယူသွားမှာဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့တော့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုအသေးစိတ်လေ့လာဖို့ ready ဖြစ်ပြီလားအာမင်ကျမတင် ready ဖြစ်ပြီလို့ယုံကြည်ရဲ့ okay ပထမဦးဆုံးအငယ်20ကိုကျမတို့ကြည့်အောင်စာလံ89အငယ်20မှာငါ့ရဲ့ဂျွန်ဒါဝိတ်ကိုငါတွေ့၍တန်ရှင်သောစီနှင့်ဗိတ်သိက်ပေးပြီကြည်ပါမိတ်ဆွေဘုရားသခင်ကဗိတ်သိက်ပေးဖို့ရန်အတွက်လူတွေကိုရှာနေတယ်ဆိုတော့ကျမတို့တွေ့ရတယ်ဘုရားသခင်ကငါတွေ့ပြီသဘောကတော့ I found it one year one တာနဲ့သူဗိတ်သိက်ပေးခြင်းနဲ့လူကိုတွေ့တာကိုဘုရားကအရန် one မြောက်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်လေဘုရားခင်ဝမ်းမြောက်စေတဲ့သူဖြစ်ပါစေဘုရားခင်သူ့ကိုဗိတ်သိက်ပေးခြင်းနဲ့သူဗိတ်သိက်ပေးလို့ရတဲ့အတ္တဗိတ်သိက်ခြင်းကိုစံငတ်တဲ့အတ္တတန်ရှင်းစွာအသက်ရှင်ပြီဘုရားသခင်တို့လုံးလုံးအစေခံမယ်ဘုရားတို့ဘက်ကမတည့်ရက်မယ်ဆိုပြီးတော့ဆုံးပြချက်ချရဲဆိုရင်ဘုရားသခင်သူ့ကိုဗိတ်သိက်ပေးခြင်းတာဖြစ်တယ်အာမင်ဗိတ်သိက်ခြင်းဆိုတာကဘုရားကမပေးခြင်းတဲ့အရာတစ်ခုမဟုတ်ပါဘုရားသခင်ကပေးခြင်းတယ်ဒါကြောင့်မလို့လူတွေကိုရှာနေတယ်အာမင်ကျမတို့ဘက်ကနေတာ ready ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဘုရားကသူ့ရဲ့ကျွန်းကိုသူတွေ့တဲ့အခါမှာ तू ကဗိတ်သိက်ပေးတယ်အဲ့ဒီဗိတ်သိက်ခြင်းကဘာတွေဖြစ်စေတယ်လဲနော်ကျမတို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်သူ့ဘက်မှာငါလက်သည်တည်လိမ့်မည်အာမင်ဘုရားသခင်ဗိတ်သိက်တဲ့သူဘက်မှာဘုရားသခင်ရဲ့လက်တော်ရှိလိမ့်မယ်အဲ့တော့မိတ်ဆွေသင်ကဘုရားဗိတ်သိက်တဲ့လူတစ်ယောက်ဖြစ်လာပြီဆိုရင်သင်တစ်ယောက်တည်းမဟုတ်တော့သင်နဲ့အတူတူဘုရားသခင်ရဲ့လက်တော်ပါလာဘုရားခင်တနဲ့အတူပါတယ်။ဘုရားခင်တနဲ့အတူပါတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဘုရားခင်တင့်အတွက်လုတ်ပေးမယ်။လက်ဆိုတာကအမြဲတမ်းမှလုတ်ဆောင်တဲ့နေရာဖြစ်တယ်။ကျမတို့စားရည်ဆိုလက်နဲ့စားရည်။အလုတ်လုတ်ရင်လက်နဲ့လုတ်တယ်။အဲကျမတို့တစုံတစ်ခုကိုလုတ်တဲ့အခါတိုင်းမှာလက်ကမပါမဖြစ်လိုအပ်တဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်။အဲ့လိုပဲဘုရားသခင်ပြောတယ်ငါလက်ကသူနဲ့အတူတူရှိလိမ့်မယ်။အဲ့ဘိတ်သိက်ချင်းရှိတဲ့သူကသူတယောက်တည်းလုတ်ဆောင်ရတာမဟုတ်တော့ပါဘေးသိချင်းရှိတဲ့သူကသူနဲ့အတူတူဖရာသခင်ကဘာမဆိုလုံနေတယ်ဆိုတော့ကျမတို့တွေ့ရအဲကြောင့်သူလုံတဲ့အရာတွေကတာမန်အရာတွေပဲမဟုတ်တော့ဘူးသူလုံတဲ့အရာတွေကတဘာဝလွန်အရာတွေဖြစ်လာတယ်သူလုံတဲ့အရာတွေကထူးဆန်းမွေကောင်းတယ်အံ့ဩဖွယ်ကောင်းတယ်အနာရောဂါငြိမ်းချင်းတွေဖြစ်လာတယ်အနာရောဂါငြိမ်းချင်းဆိုလူအနေနဲ့မလုံနိုင်ပါဘူးသူလုံတဲ့အရာတွေကထ
Tusan and all boy gown. To Lodegama and Nayoga Ninjin a pit day, and Nayoga Ninjin Zoraga, loon in a malone. I'm out. Dame Payat came bait they beat Harry Duga, Tusan and all boy gown a yarigo, loan nine. Hallelujah. Ame, Eropiat can let young art to go. เนี่ยเนี่ยซีเดพยาธิกินเนี่ยพยาธิกินก็ตู้ก็เบ็ดได้เปรอะตัวจอมโลพยาเนี่ยลักกะตุงเนี่ยอตุชีเดพยาแกงก็ตู้ลุบเลยยายามาอ่อมเนี่ยได้อขွင့်เปรพยาลักอตุชีเดตัวจอมโลเบ็ดได้ชินชีเดลูอะเลยย่อตัดโลเวย่อตัดก็พยาธิกินตุงเนี่ยอตุชีเดตัวจอมลุบซ่องเลยยายามาอ่อมเนี่ยนะอาเมม้อชีก็เปียวเดม้อชีโกรจนอิตรีลาลูริโกตั้วเกเรอะคามา ကျွန်တော်မလုံနိုင်မှုထင်တယ်တပည့်ရကံပြောတယ်ငါတင်တဲ့အတူတူရှိမယ်အာမင်ဖယားခင်သူနဲ့အတူရှိတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်လာလဲဖယားဘိတ်သိက်သူနဲ့အတူရှိလာတဲ့အခါမှာသူပင်လယ်ကိုနှစ်ချမ်းခွဲနိုင်တယ်သူကနမိတ်လက္ခဏာတွေများကြီးအဲကုတို့ပြီမှာလုတ်ခဲ့တယ်နမိတ်လက္ခဏာဆယ်မျိုးလုတ်ပြီးတော့လူတွေကိုအဲကုတို့ပြီးဟာနေပြီးတော့ကဲထုတ်နိုင်ခဲ့တယ်အာမင်အဲ့ဒါတွေအားလုံးကလူလုံးတဲ့အရာတွ
lugo, tu te out a lomolo kaimu, payakin go tanga, adi lune, a tutu, a lolote. Maze thing at the daga, payakin, bait de chine, toalare, at the da, pime, soin, then lode a kakaraima, payaga dene, a tu, bashima, pite. Daniela, looks only a yama payakin, tune, a tu, bashire, dajamulo, a soul of chinima. Together not through lumiore heart. The Babylon time, Jima. Kake mure, Zay mure, John Duinia, Tumian Nangama jump in it, a chema. Danny Lagaro, every time be my pea bongo, tinsha zege. Ame, may say, the Melomio genu yamil. Then need I need a bow winching about kake sin yenil. Kazamashu, every tema, pea bongo, tinsha zere do, they have bait teaching cane do pire so ye. They have a bongo, chin, I'm a tin shaz, they do. Pilla lame. Ame, tomorrow chance at the shallow machiri a kama, payas can bait a duria, a chin idiot, the rogo, mietan zinaimu, jetanari got the rogo, dokam a beinaimu, the rogo, luriga, macaunchan, lumiabu, the roa, a yayama, almianjari, the rogo, see daddy, a yari, along with the roa, almian joloananja. Paja mulule, payad the king at turone, a tutu, shinilo. Then have baked a canary do solution. Jamane do dilu wink come out. Payagin lane do shire. La cateno a murago, deswanine. Ame, Paulu Piodro. Nago, quane tizom zido. Crito abzi cateno a mugo. La deswanine. Ame, Payakin thing of baked a hari so ye. Then have payane a to do a little yare a queen yale. Then a load him at then toire got then tea out him hodo. Then a man near got then tea out him hodo. Then low sound liyama piak at then a to bama pite. Piak and delope your na ye la yunga. So go, nyen yanzi me. Piak and bait they did luli. Paya the kinga, kind kenzi. Kind camu and rakuching a yellow at the hola mola. Jamaru an a jarry. Say piat jar, one a jar. Piak and bure na. Tengo, every a chain idema, ma go rank kind canzim. Then a kind canjing a charge on my hope. Present it in Yashini Lomo, a chain idi gong ni Lomo hope. Then a kind canjing a paya, the king go ranga, do ye let on it, tengo top and beat halo pite. Yobao, I am strong. Na kuan a piz on it do pite. Amen. Then a kind canzi is raga, a day bear ballet. Then we do gama le chalo mea. Pay they shit at dugo. Beduga ma le chalu miao. Ame, may say, tenha long chong ne de paya let orema. Ara jamaga di lo yone. Jamago, beduga ma le chan lulumia. Jamago jama lue luci. Ame, jamago jamaga lue. Jamago beduga ma le chalu miao. Saran le chalu miao. Lure le chalu miao. Nanga e chini, siwa e chini, be the kuga ma jama le chalu mia, Pablo Lizzo, Piaga jamago, kind canzilu, a chini daima jama, kind kame, do pite, Pablo Lizzo jama, Pia can be de talo, oh, Pia be de tari, lurego, though I lay chabu yander, Mazinzabane, Nanda yaba, Bajamulo Lizzo, Pia be de tari, duria, kaimanida, through a swan sa jama ho, through a tema, she needed a ye chini, gown a twee collie, and I love jamma ho, now. Payad can bait the chin out the rugo.
help them be talu pide. Amen. Hallelujah. Mese timnima. Pay the cha balao dama tingo. Kaung mune ayarine pye zom zedele. Pay the cha balao dama tingo maza pe de lezwa. Jumaru. Nindu yara pide. Amen. Pay the shire duo. Pay luga ma. Clay Chalumia, Pede Shire Lua, Be Lua Male Dutau Siam Lobu, Pede Shire Lua Be Naso Goma Chau Siam Lobu, Nasori Adrogo Ninzebu, Choza and Leve, Druga Kaimani, Oma Pere, Piova, Jamane to Winkama, Naga Kaimare, Naga Pia the Kinjau Mulu Kain Kanezu Pede. Ame Taila go, Luriga, no, Sway Chabu and Choza Jar, Taila ga. The Babylon time dima. I am Piam Yenada Pide to Jan. Mien Zong Yadu, ya, being Kore, time be the Kulong Danielau, Atomelo, Agency She. Any Chamali Danielau would Luriga, Switch Habu Yandra Lo. I mean, Danielau, do not switch Halumia. Payad can bait the ching out to Roko, Maza bait Harabjede. Wow, Hallelujah. Payad can bait the ching out to Roko. Do go kind canzide, but a chin in Numa, a pipi, Danielaha, a chinny dime, aumi yare a quingo yare. Wow, ame, a rob, misway, then go leve piad kinga, to a bait a chine, then go kind canzime. Ame, bait a shire lure, mianama, jow you engines ram shoe. Bait a shire lure a terma, soy engines ram shoe. Pajamulu lays rob, bait a chinga. Turugu kain kent nezilo. Chua an ore. Tu mia na ma piang no. The lap lokai a chini so ni rara ma. Tua kam mama be. No. Mama be suraga. O miana jotin na bioram hobu. Ah, tua isi be. Tua mamu chini ri. Pietanari ukayu o masaida. Oh, padure babe. Pio pio. Tugo attend biole, Tugo macam biole, Tua ace be, yaka biro, ace nina. Baja mulule, Payad can do a kind canzi meza to tilo. Eri pongs and any nine do tempia base. Ame, Payad can gane a two shires on a tide, Jamlonga a chini di jaw, so in the amlobu, jaw yon the amlo. Ame, Yoshune caledumiana alumu pure. Idrila Luria hung, I look on a bumatai and loud pool of purichima through a babulas on my own nine mare. A sebe, through a kind candy. Then Petanari chinu, then below Tombianile. Then Bate Shire dupiate suye. Chow yun genet Tombianza, a jow machine pile. Ame, Pablo le Piacuring a tingo, Eddie chini dema, kind canzi ma mulo. Tabiro bure, and then a sentinel satoma. Pia Bate de Luto Cadido, Rijamar Satriare. Yendu de. To e osago and I attack mayuya. Matiado do the manyan zea. Wow, hallelujah. Paya bate they do go. Payaga kadi bate. Me osago, but do gama yulo mea. Then a paya bate they do pime so ye. Then by zinea. Paya can think of page in aya. Then ye anaga. Then a panda, Bedu gama lujulo mayapu. Ame, allowed it then, ha. Payar can let him a say chalu yard. Then a pair bade they do pime soe. Julia, pair bade they lue osari, manalo. The ye piapo joza biro, luyu go sinzar. Ah, Aratuma count jump piola, you know. Do a rot. The tall legum, some shong no amabe. Do ye. Wing we is some show nome. Do ye all the anar is some show nome. Do ye at the ye is some show nome. Tene. Eh, pay a bit de lugo. But do come a lu, you know me up, would it pay a kadi beat her. Ame, may say, then pay a bit de do man is so ye. Chows yam lu. Lu ba lazy, yen du riga. Lavi lu you ba lazy. A bimala lu piedom. Abraham may mago, a bimalaga. Lu you boy under Josar. Come up here, can yabama. A bimalay aim at tail to abirapure. Minga te lube. Na luye. Mayma will me lu you, maybe. Gare, do ye. Atadama, amingla yawla. Do it nan or emma. Amingla yawla. Yo gari yawla. Say agent yawla. Ro, payar can you lose ya neighbor lu you meow. Long name and never church him up yammy ayar. Sarah of the car, Abraham let help ya ayah. Abraham let's say chamushi. Oh, Piat, ya, do ya, oh, sa, so ye. Quake, ah, mezra.
Abraham Longwa say Chamushi. May say ten yon say Chamushila. Payagin, then it's not signing a long wagga. A jury at Jamal Pure. Tuali, Genoa, bait hollow. Genoa promotion. Genoa a tell Lugia bait hollow. Genoa low post sound packa bait hollow. Genoa queen eating meow pin. Original sweating. Original go. Doka Bilo, Genogo Sisi and Lolo, Genogo Luri and Myanmar, Magang Mian Lolo. Say Chava makes me think up here, baby, to man is suing. Throw Lolo Mayava, woo. Jones have a lazy. Tamiao Mima Mobu, Payadi and Dingo, Elumio Luri, a gencio, Aumiari, a quing will be Mamma Ho. Then Osago, but do Gamma and Ninta Yulumia. Ame Yota ye Anagago. Luvia and I tell you, boy, and the Josa, Yotaka, our minetum appear to Okuria, John Bawa, young Sabla, Tatu ye a nagger. Yendurica pays over Josa, and I tell Lu, you boy, and the Josa, Gina and Yellow Jarabo, also poe, Biro, and nine genjar. A cholurile canzare, Nati out, throw out Osula, Naro, Sonsho no mabe, Mahoba, Mazu, Pia again to bait they did Lugo. The gagwe be me look dido she. Hallelujah. Yotaka, dying the bow, yawdwabi me. Do ye anaga mason shoma. Payad kinga, eri egoru bima bile. Taste song yaa. Posam be laid up yede. I meant to a korea, to yegero yotaku, egoru bigo yam saraga. Macam jam beetle looked up, she be mele. Payad kinga. Gong bo ye at a jansi bido load up shinne. Amen, Luria go a jansi neko, Piami go shuko bajar. Luri tengo luyura. Then song show momo, then po gomo yandra pila lame, Bobanga po gomo yandra. Chico pilame. Amen, Luria ten osa, a nine ten luyumia. Then paya pede de dupidezo. Matiado duria tengo nyenze lumia. Tengo nyenze, say bain sanya, canavain sanya, yendure tengo nyenze nila. Then paya pede de lugo, paya can nyenze yare quim be mamo. Paya pede de lugo, doti de luali. Paya the king goranga, a little piami nyenze ma pede. Babiolezo, tu e yendurugo, tu shimanga, nay semi. Hello. Then Pia paid the Luman is way. Then Ninze need a lure. A lure to suit down by the road of the Nazi account, maybe Peter. Rumaja came up here, go rang at the rogo, nay sama. A comma, Lumati to Matipima mo, then go and yalame. There is some shom jenny, then go and yalame. Oh, suit down baby. Goro, diluted noun diabi, mimian bian label. General let the rogo, some shom yadu, my house agent. Ame, Pia came, Kadi paid hard. Then when Yenze, so ye, they have Pia Payday to Pibro, then when Yenze, so ye, two go mono drugo, I dang come, eh? Paya go rang, I dang come, they chow see account at Rajamlo. Paya can pay they do regularly, toa piro, but I kai barney. Throws are him lose you, Lore, six and I'm shun it. Three oaks up, you see, at the car, gondre, toa piro lose you, Jenny, same machine. Pablo Leso, I think of any miare. Payako ran during, I will not have my mo. I let by genie, mamma, hobu. Marco ran thinno shima, bien bido, damn come, Eddie Lurigo. Ame, Payakinga, no. Eddie Lurigo, Marco and Shimbe may look your rapid. Pia paid the loo, mission the amlo. May say Nila. I wrote them Pia paid the loo, man is a loo in a yampis yamlo. Yawa, yampi de loo, and I loo, I may loo, maho. Ame, Paya Luzra, Yan Pisia, Melo, Pablo, Jamaru Goza, Daya Dwe Bime, Paya Kinshi, Jamaru Goza, Mataya Bime, Paya Kinshi, Ame, or Paya Luria Yampiram Hoba, Tamate the Pacat, the Pata Light Bido, Yampiri, the Relishigamshina, Tua do, the Pata Light Bido, Yan Duin, or a Lurigaro, Paya the King Gorai, see him up yet, Ame. Tomorrow, Tapiro Gia Kama, Salen, she's a go and Nestle Yaw de Capiagan Babiolezo. Do pay the day to Nepatabi. My it the sun, Nick Yunadi, do Bama, Neve. My Nama Apia, three Ujo, the Chimiao Liet, she lay me. Ame, Bibao, three Ujo, the Chimiao Liet, she lay me. Payad King up, do pay the day to go to Chimiao me. Wow, hallelujah. Everything pay up a day, Labby, so ye. Then we'll read Tila Jalim. But then Pia Bete Labi solution. My time, Madame Bene, Chimiao Chin Kali. Nene, Chimiao Chin Kara, my hope. My time, Madame Lavdetti,
ကျေးဇူးတော်ဆိုတာအဲ့ဒါလေဘုရားခင်ကျေးဇူးတော်နဲ့တင့်ကိုချီးမြောက်ဘုရားခင်ချီးမြောက်တဲ့အခါမှာတည်တည်လေးချီးမြောက်မှာမဟုတ်ဘုရားခင်ကောင်းကြီးပေးတဲ့အခါမှာတည်တည်လေးကောင်းကြီးပေးမှာမဟုတ်အမြင့်ကြီးကိုချီးမြောက်မှာဒါဝိတ်ကိုတိုးချန်သေးကနေနန်းတော်ကိုဘုရားကချီးမြောက်တယ်ဟာလေလုယာဒါဝိတ်ကတကယ်တော့တိုးချောင်းသားလေးပါဒါပေမဲ့ဘုရားဘိတ်သိမ့်ခြင်းရောက်လာတဲ့အခါမှာ လူတိုင်းသိသွားတယ်ဒါဝိတ်ကိုဖခင်ကသူ့ဘုန်းတော်ထင်ရှားစေတဲ့လူတယောက်အနေနဲ့အမြင့်ဆုံးကိုချီးမြောက်တယ်အာမင်အသင်ဖခင်ဘိတ်သိက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်သင် profile นี่กว่ากูชาเสียไม่รู้ป่ะอ้าง่าลูกนี่ตี่อ่ะตะตากาลูกนี่เมียนเนี่ยคําตึ้งกูเมียนยုံเนี่ยเป็นเลยก้าวจี้ยาเลยมั้ยอ่าลูกนี่ก็ตึ้งกูเมียนยုံเนี่ยเป็นเลยขွန်อ้ายาเลยมั้ยลูกนี่ก็ตึ้งกูจี้จิ้นอาภิพญาเบิดใต้ชิ้นชื่อได้ดูโซราดิโลก้าวจี้ยาบาล่ะลูกนี่ก็เมียนยาเลยมั้ยอาเมนเตี่ยตะตากาลูกนี่เมียนเนี่ยคําตึ้งกูเมียนยုံเนี่ยเป็นเลยก้าวจี้ยาเลยมั้ยอ่าลูกนี่ก็ตึ้งกูเม
I mean, Lurigo Chiva, Tatan in a Chiva, so be Lurishima, Piakurangua, Tobiat Hara, Pete. I mean, be about big day chin. Hallelujah, big day chin at Dingo. I mean, we are see. I mean, then consumer on Pierre can think of Chimal Tara Pete. We want them don't charlo me out, Piakurang at Dingo, I mean, we didn't have beat up here. Hallelujah. Angay, Nasanga Yarekama. Do we lekule, pinle boma lagong? Do we lay a leku, nimia aboma lagong? Martin, wait, ha me, ame. Jama di punta jago yare akama. Jama, I yam a paya the kinga. Do big day de loo aboma below down a quaint anari and nindales or jama mia. Chiba, do we leku? Then leku talked about the lumio. Then leku. Pinleri apoma. Midi apoma. Tin hazine. Ketin lady. Pinlebo. Midi boma. Tin haris re debe a bale. Tin ha. Di. The ba wa. A yari apoma. A quen ana. She de du pilame. Ame. Hallelujah. Luo pia can pansin be a kama. Niji de pilo. Oh, so ba lupure. Ame. Aro tabo aro bale di mie jibo ma shi ni ne mie de tebe ne ye de dadawa de alo mie apo ma shi de mia ya alo phaya thakin ga au so ya de a khwin go pe wow hallelujah a phaya thakin ga le ten ya lak go ten go a khwe a na ye de po ma le pe tha de As a Yeshua to pay Pia Pate Tari to Pete to Jam, to meet you Lare Kamali. Moonini died. Hare Jerica Liney a gentam bureau. Look, Canada. Then more alma the car and no yam bureau. Pacaloid, the Louis, she told like now so like who went yang like the way yang Yeni Lumiaro. I come at the very aha. Are they go no mabe? Me Yeshua ain't. Ane Yeshu tu beri no re kama Yeshu, air pilih jiu, ke, ngasa ipo lure, ni za, ni buat se tu beri Yeshu amen bilai de, amen, Yeshu amen bilai de kai, beri akom longa, setan doa beri, tu mahu doa de lube, cile mi kau ngeo, liriyo, jiriyo, alunga,
ငြိမ်ဝတ်သွားတယ်။ ယေရှုရဲ့အမိန့်ကိုနားခံရတယ်။အာမင်။ ဖခင်ဘိတ်သိက်ထားတဲ့သူရဲ့ အမင်းကိုတဘာဝအရာတွေကနာခံရလိမ့်မယ်ဖခင်ရဲ့အသင်ကိုဘိတ်သိက်လာပြီဆိုလို့ရှင်သင်ကလေသင်ပြောတဲ့အရာတိုင်းကပြောတဲ့အတိုင်းဖြစ်လာလိမ့်မယ်အာမင်သင်ကမနီကောင်းလို့ပြောရင်ပတ်စံတဲ့အသင်စီရောက်လာလိမ့်မယ်ဝါးဟာလေလုယာသင်ကမိတ်ပေးတယ်ဒီနေ့တော့ကောင်းမြတ်ခြင်းကောင်းမွန်တဲ့အရာတွေအားလုံးငါအိမ်ထဲကိုရောက်လာစမ်းအခွင့်အရေးတွေငါစီကိုလာစမ်းဟာလေလုယာအချင်းတွေတင်ကသင်ပြောတဲ့အတိုင
ချင်းနဲ့ပြောကြည့်ပါတဲ့အတ္တမှာဘုရားခင်ဘိသိက်ထားတဲ့သူမန်းနေဆိုရင်သင်ပြောတဲ့အရာတွေကအောင်လာလိမ့်မယ်ဘုရားခင်သင်ပို့ပြီးဘိသိက်လေးလေးသင်ပြောတဲ့အရာတွေကလက်တွေ့ဖြစ်လာလေးလေးဖြစ်လိမ့်မယ်သူကပြောကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းဘာမှမဖြစ်ဘာလို့မဖြစ်လဲဆိုသင်ဘာဘိသိက်မှမရှိလို့ဖြစ်နိုင်တယ်ဘုရားနဲ့မတော်လာသေးလို့ဖြစ်နိုင်တယ်ဘုရားသခင်နဲ့တော်လာခြင်းဆိုတာဘာလဲဆိုတော့သင်မသိလို့ဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ဘုရားနဲ့တော်လာကြည့်ပါအာမင်တဲ့တတားတွေမှာဘုရားသခင်ဟာဘလောက်ထိတင့်ကိုအခွင့်အာဏာပေးထားလေးဆိုတာတင်တွေးလိုက်မယ်။ဝိညာဉ်ရနေပေမှာပဲတင်အခွင့်အာဏာရှိအောင်မကောက်။မြင်ရတဲ့နေပေမှာလည်းဘုရားခင်တင့်ကိုအခွင့်အာဏာပေးတယ်ဆိုတော့တင်မြင်တွေးရလိမ့်မယ်။ဒရိစံနေပေါ်မှာတင်အခွင့်အာဏာရှိလိမ့်မယ်။တည့်ရက်မှာအေလိရှဲကိုလူတယောက်ကလာပြောတယ်။မင်းမှာခေါင်းဆောင်မရှိတော့မင်းကထိတ်ပြောင်းတဲ့လူလိုပဲဖြစ်နေ။အဲ့တော့မင်းကဘိတ်သိမ့်ရှိတဲ့သူမဟုတ်ဘူးမင်းကငါတို့လက်မခံနိုင်ဘူးမင်းကောင်းဆောင်မရှိတော့တဲ့အတွက်မင်း ministry မင်းရဲ့လှုပ်ဆောင်မှုတွေငါတို့လက်မခံဘူးဆိုပြီးတော့ပြောတယ်မင်းကထိတ်ပြောင်းတဲ့လူပဲအဲ့တော့အဲ့လိုပြောလို့အေလိရှေထိတ်ပြောင်းနေရလို့ပြောတာဖြစ်ချင်မှဖြစ်လိမ့်မယ်ဒီကတော့သူ့ကောင်းဆောင်ဆုံးပါသွားလို့အေလိယမရှိတော့လို့သူ့ကိုကဲ့ရဲ့မထီမဲ့မြင်ပြုတ်အဲ့လိုလှုပ်လေးလှုပ်ကောတခါတည်းအေလိရှေကဘာပြောလဲဆိုတော့ဟုတ်လား okay ငါဘိတ်သိမ့်ရှိလားမရှိလားသိအောင်ငါအမိန်ပေးကြည့်မယ်တရိစံခေါ်လိုက်တော်ရဲဝုတ်ဝငါထွက်လာပြီးတော့အဲ့ဒီသူ့ကိုကဲ့ရဲ့တဲ့သူတွေလိုက်ပြီးတော့ကြိုက်ပါလေရောသူရဲ့ဘိတ်သိမ့်ခြင်းကသူ့လောကအရာတွေပေါ်မှာဘလောက်အမိန်ရှိတယ်လဲအမိန်ပေးနိုင်တယ်လဲအခွင့်အာဏာရှိတယ်လဲဆိုတော့ကြည့်ရဲ့အခါမှာမြင်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်အာမင်အာသူကအမိန်ပေးတယ်ဒီရေထဲမှာတော့ပစိန်တစ်ခုကပြုတ်ကျသွားပစိန်ကလည်းသိတဲ့အတိုင်းပဲလေတန်နဲ့လှုပ်ထားတာဖြစ်တဲ့လေးတဲ့ရေးကြပြီးသူ့တို့ပြန်တက်လာဘူးဆိုတော့မဖြစ်နိုင်။ဒါပေမဲ့အဲလိရှဲကရေပေါ်မှာအခွင့်အာဏာရှိတဲ့သူဖြစ်တယ်။ဝါအာမင်။ဖခင်ကပြောတယ်သူ့ရဲ့လက်ကိုဘင်းလေတွေပေါ်မှာမြစ်တွေပေါ်မှာငါတင်ထားမယ်။အာမင်။အဲ့တော့သူဘာလုပ်လဲဆိုတော့မတစ်နော်တစ်တသားတစ်ချောင်းကိုအဲ့ဒီရေထဲကိုပြစ်ထည့်ခိုင်းလိုက်တယ်။ဟာတကယ်တော့တသားကရေထဲကိုထည့်လို့ရှိရင်ဘလို့လို့လေးတဲ့တန်တုံးကြီးကပြန်ပေါ်လာမှလည်းပစိန်တုံးကြီးကဘလို့လို့ပြန်ပေါ်လာမှလည်းမဖြစ်နိုင်ဘူးလေဒါပေမဲ့အေလိရှဲကရေတွေရဲ့ပေါ်မှာအခွင့်အာဏာရှိတဲ့သူဖြစ်တယ်ငါပေါ်ဆိုရင်ပေါ်အာမင်ငါကပြောင်းလဲစေလို့ပြောရင်ပြောင်းလဲရေကသူ့ရဲ့မော်လီကျူးပုံစံတွေအကုန်ပြောင်းလဲသွားတယ်ပေါ်တဲ့အရာကထွက်လာမှုပဲနဲ့လေးတယ်လေးတယ်ပစိန်ကောင်းကြီးကပြန်ထွက်လာတယ်ဝေါအာမင်တကယ်တော့မဖြစ်နိုင်ဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့လူတွေဘုရားဗိတ်သိမ့်ထားတဲ့သူဆိုတာမဖြစ်နိုင်တဲ့အရာတွေကိုလုပ်တဲ့သူတွေဖြစ်တယ်တဘာဝအရာတွေအပေါ်မှာအခွင့်အာဏာရှိတဲ့သူဖြစ်တယ်သင်ဟာတဘာဝအရာတွေအားလုံးရဲ့အထက်မှာစိုးစံနေသူဖြစ်ဘုရားကခန့်အပ်ထားတယ်ဆိုတာမမေ့ပါနဲ့ဘုရားခင်တဲ့ဘိတ်သိမ့်လာရင်သင်ဟာတဘာဝတွေကိုအမိန်ပေးတဲ့သူဖြစ်လာလေ။အာမင်ကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုရင်မကုန်။တဘာဝနေတခါရေယောရှုကအမိန်ပေးတယ်ယက်စီ။အဲ့ဒီခါမှာရေကအန်အိုးပဲယက်တန်နေကအန်အိုးပဲယက်တန်သွားရတယ်။အာမင်ဘုရားခင်အတင်ကိုတကယ်ပဲနော်တဘာဝအရာတွေပေါ်မှာအခွင့်အာဏာပေးထားတယ်။ဘုရားခင်တင်ကိုလုံနိုင်စေလိမ့်မယ်။ဟာလေလုယာ။ကျမတို့စက်ကြည့်တဲ့အခါမှာအငယ်26မှာသူကလေကိုရိုဒီကျွန်ုပ်ဤအဘအကျွန်ုပ်ဤဖျားသခင်အကျွန်ုပ်ကိုကေတင်ရာကြောက်ဖြစ်တော်မူဤဟုငါကိုကြွေးကြော်လိမ့်မည်အာမင်အဲ့တော့ဘိသိက်ရှိတဲ့သူကဖျားသခင်ကိုဘယ်လိုပြောလဲအကျွန်ုပ်ရဲ့အဘအကျွန်ုပ်ရဲ့ဖျားသခင်ကျွန်ုပ်ကိုကေတင်နေသူဒါပါလေသူမြင်တဲ့ revelation တွေဖြစ်တယ်ဘုရားသခင်ကိုသူဟာ
Abba ane ne ti lei me. The king ane ne ti lei. Phaya the king ane ne ti lei me. Kaden no du ane ne ti lei me. Phaya king bede ilare kama. Then ha phaya king un miene miena. Tum yane matu ro. Phaya king un po biro. Yin ni la me. Phaya ne tene jare ka. Sasan yi ka po biro khan khan la lei me. Phaya the king o tenga aphe diyao ke tu yin ni lei me. Bede Michigan, no more of Paya, and Nina of the Machinka Nine. Paya the King, yea, and Nina Chinka put a chow you and Jenny a thing with sweep them, you know. See that hare, then the yassay they got thing with see that hare. Or Dabime a cool Paya can think of Bede Lare Camaro. They at that time Payani Jinny Poya address. See that machine. Wow, hallelujah. Paya can tell you thing up. Yayans want a door when I ne. Jimar is solid than down in a pace in my daddy of God, Mashema Jabwe, and a pain at that young yinni and Bakuma, a sea down machine down in the lowe. Payal can see my letting up, yeans want it down in lame. Amen. Hallelujah. A cho, Luriga, Jimaru, Niare, three at the Darema, Jimar is suri, Madame Mubablus, or down yare, Lule, the room with him. The road down in Yana, see Chamsu Pia Poro, Nazan's Haboy and Rashiburu, through a Kamji Mingla never be down boy and a car through the Malo Babu, Piat King, Arari Babu, Yan Kate, Nababu down Yamale, and Jamaru, the Jue Wajan, a better message, she hore Kaluria. The Bomaja Chiara through Arago, Pia Pain, a little Mayone, the woman she did tenet. No, Piat the King a pageant, Piat the King, they park him today, a gowns on Yari, do it that the mirigo, pageant, a Piat came today. Ame, Rob. There, Payard can go bobby or the queen yalim. Payard can think of bait a lily. Yeah, Payard can bobby the queen yalily. Bobby a joan when I lily, Pilim. Darin am a goddy. Babby merrily. Payard again a jungle thing a lurigo joy joy lame. Payard can think of bait a lavish so ye. Payard jungle lurigo piala win yare to pialalim. Then go rang up a payard jungle. Tio Magaro, Paya Bede Chinjam Ludena, Pianle be Jewish or Edu Pilame. We married to totally we mia mamma. Payakin Gaumere, and I will be mamma. Payakin Gaumere, Payakin Garo Chite, Payakin Garo Gatine, Payakin Gare Pagim Tide. Ame Eri a Jango, then a Jewish or Edu Pilame, Lure Shame a Pio Piare du Pilame. But then Payakin Bede Labizoye, then a Tanga Mduro. Thing at the nga, Payane, but that be jail. And you know, Naro, Paya, Bate Chim Machine, a chain no Naro, go pure a yaria loca a jowny. Go pure aria, ho min the me jow, ho sat out hind jow, ho a dampier, ho lua, balo like behave, zure, a jow. Jimorari be pure. Then Paya, Bate Lare, come, erarim a bureau. Go ye bazaka to a lare a yaria. Maturo, Pianle Dwai, Jamaru Bede Trade Yare Bari Bepilla, Payat can come yet. Hallelujah, Payat can jim yet. Payat can not a rip hack him today. Ame, then Pure Yari Alon Piane sign it a yari repilla lame, Biobao, not no ka big day she didn't know pity. Paya a jow may pure it, no pity. Ame. Tapiro, tomorrow again, Nessa Kumaji, a kama, a gay sense to go, ta u a yana can't have it. Loki shimbiano a poma, chimiao me, ame, ero da dawe go with your am hobau. No, jaha, pay up, pay the luri, alum at the dane, but that be pure up hit. Payard can pay the lugo, payard can a ta u anine calime. The boar luri amyajia. Then go jibi, aja to you ale me. Pia wang a lure to you ale du pialame. Pia te un bete laye, then a lure the role model de al pialame. Hang a matai dama, nga ba me gong on long line lule. Mo pia te un bete talo. Ame, ero, ere pia dima ba miales a loki shimmyene a tama chimiao me. Ero jimaro dima loki nangene, pia ye nangens around naku kwe do abiso jimaro duya. Loki shimmy shilo, Payan Nanganoe shimmy and elegy. Amethan Loki shimmy and a hojum moment, Payan Nanganoe, kings and queens de pite, shimmy and a tibar. Amen. Hallelujah. A Payan the king Nanganoe shimmy and a Loki Nangan shimmy and a tama, chim yaw chin kayame du repite. Amen. Tazamo Elishega, Bianigo jambiare dupilla. Eliaga, Bianigo a main bede dupilla. Ame, Danielaga, Bayenego,
Ajanyan Beyare Pogo Pilla. Yotaka Bayane Atama Chimia Chinkayare du Pilla. Paroye Abalum you call it. Hallelujah. Amen. Ero Baja Mulole. Toroboma be a baited hallo. Payan can baited chintet at a matubola lily tehano. The loca ye chimia chinkayare lure atama. Piat king a tingo chimia lame. Loca lure got through a chin chimia. Dame eraga limishi. Eraga chimia puyan the thick cut. Through tamatari sanje nega menu. ตรุตรุตะมัททาริสัญเจิงนี่ก็มณีตรุอโปมาญัตนตาปี้ได้ดูผ้าไหนเนี่ยดูไอ้ดูสุตรุโปบิชี้เหมี่ยวจ้าだใบแม้พยาธิคินနိုင်ငံတော်မှာတော့လို့မဟုတ်ဖยากูတွေကနှစ်သက်ပြီးတော့ချင်းမြောက်ပြီးဟေးဆိုလို့ရှင်ဟာလေလုယာသင်တင်တင်တင်လောကလူတွေနဲ့မတူတော့လောကလူတွေလိုမျိုးတင်ကအဲ့ဒီညနာရဖို့ရန်အတွက်လူတွေစီမှာလိုက်ဖားစရာမလိုတော့သူတို့ရဲ့အထက်ကိုတင်ကအလိုလိုရောက်လာမှာဖြစ်တယ်ကြည့်ပါဒါဝိ
Gomini Banshine, Nangan Gons only, a genuine Piari Duri, Chilalame, Balule, then bait they shire du pite at Jamo, bait they shire dua, Alone atama, Payat King at Durugo, Mia Chalame. Amen. Again, the session is a goes in my such a kama. Nai Gayuna go to a pong nari essence sound. Nai bring ye the yadi two night, mien lay me. Hallelujah, Pierre can pure. Nga tu ne bring ye pome. Ero, the poor or pete shire duga no pia the kin ne canata be toala may do mahopu, ye she toala may do pila. The poor Pierre can pia to pete be so ye canata atrope. A don't you would a season she damn hope. Then chow lave dome. Don't lave dome. Then nippet dome. Suram you my hope in it. Payak and then a brain in puilim. Payat, payat and bait they lavi so ye. Payak and then a ye she a low low lame. Below the lomele. Then you have a bird tower gala dial. And nesa tower dial. Payak and then a do low lome. Wow, hallelujah. Then I love you my jazzy am low. Payagan then will bait they so ye. Then, ha, payad can't do a ye party do tower up shillame. Yan alone not him at the amiran she. Payad can't zoom the cool lope so ye. Then will amirama call him. Amirama then will near billim. Payab bait they do but mama jound tolo mea. Payab bait they do go. Lurega chant to Bujosale Payagas to go, a mirama low at the Niama Taling. Not to go low at it, not to Bama alolome. Moshi at that yan jibi. The Eguru Piani Biro Canon Bio Wimoya and Draga to Simatine, I know. Bear chant who came at your young navy. A Piagan to Canave Domam, how ye she don't. Moshi lemon yawn, all my sip way shown. Moshi mabalu mea. Ame, Piat King, Tingo, the time sore, no lure tamatare gala, a chain a no lunge, biro tene, a du tower, a lolo map today. Ame, hallelujah, tempia, pay the day, do a pipa. There, Amena, Madame Bushi, do pilim. Hallelujah, Amena, ma, lure to a low at a do, lure, gounchi, pisside, do pia, Piat can then with chimia or don't be map today. Ame, my brain, ye diadi, do not miem ya lame. Three a mion rego, a sin, a miet dizemi. A pia bade de luga. Two way gounchi yara magabu. Two go way pia tio magabu. Two ta the mean and never piat king of brain ye poeme. Ame, me sweet as I'm looting ha. Bade kayare kama, then dia way gounchi yara mobabu. Then pa winching a luriba gounchi yare. Bate shire luye atenoga gaunji yare. Bate shire duye mita zuga
तू हाँ बेटे शिज़ंजा जने दुरीगा ले अरे बेटे चिंग कूसा चिंग खंजारे अरे बेटे चिंग कामजी मेंगला खंजा अरे बेटे चिंग कोई कापे चिंग खंजारे अरे बेटे चिंग चिमिया चिंग खंजारे अरे बेटे बेजे म्यानदारी खंजारे अरे बेटे बेजे काकोई चिंग खंजारे हालेलुया तू ये ताम ये म्यो नुएरे आलोंग बोमा तैयार के ब्रिंग तैयागा टीले में वाओ हालेलुया तू ये पलेंगा काऊं के गलाद के तो नेसा थावरा पिले में रो तबोगा रो बेटे शीरे लूरे को पयाद के आ पलें बेरे प्योबां पलें पलें जो बाले शिम्बी ये ने ठाईने निया सो सने निया पिले पलें मम्मा बीने का ठाईने जुरा का तू ठाईने रे लूबे प्योरा मो तू आ ढीना एंजी को सो सनो पोगु पिले सो प्या� पल्लें बिले में ते हाँ प्यार के बेटे चुन कहने दो पिटे सो ये प्यार के ते वो पल्लें बिले में ते वो सो संयारे कुन बिले में गांव संयारे कुन बिले में ते हाँ अम्मी में पिया पहने गांव पिया प्यार के ये लूरे को ओचो याद हो दू लूरे को गांव जी पिसे दो दू हालेलुया अम्मे प्यार के ना तें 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 वो शिम्बिये नियामा ठाले में लोकाये अच्छे निरीक्षा तें प्योरे अखामा प्योरे अटाय वों कहियाले में पब्लूले तें वो प्यार क्या पलें बेरो प्योबांग आप प्यार का पलें बे में तें प्यार पे ते दे तू पिये दे सोये प्यार के ना तें वो डी के डी डॉरी आलोंगु बेठारा पिये वाओ हालेलुया मैं सोये जी गड़ी डोरी हाथे काम ने गड़ी डोरी फिरे होला मो बोला दिए तो तारे माँ दी गड़ी डोरी शीने भी सुरागो तेज़े जने ते भैया के बेटे रे दू भैया ये बेटे छने माँ त्वाला रे दू मैंने तो दी गड़ी डोरी अत्यंत जो फिरे अकेलो ते बेटे छने माँ मत त्वाला दे बु बेटे छने को नाम ले दे बु सोये ना दिने ऐसा पीरो बेटे छन सांग अपो यें रो आप ए जने ते वो बेटे बेरे दूगा भैया तो कें बेरे आमे ते भैया तो कें चेंज यू में भैया तो कें कोरो चनो जमा को ये कौन आ को ये से को अट्वे कौने बे त्वारे तुम अप्चे चनो कोरो बेटे छने कोरो ये डगोरो ने विन्यनो ने त्वाला रे तुम अप्चे चने साथ में भी रो बेटे चंगा भैया बेटे डे लूरेसिया ने पियो सीजन आप चले उन्हरों आप योरे बेटे शीरे दुआ तू ये तान्येरी को काउंटी पियसे और तू ये पावें चंगो बेटे चंगा पियाने पियो लुआ मोर आप चले तो जो बेटे शीरे लूरे नाम ने बोलो अरे बेटे चंगा तो लुआ मोजिंग कहीं यू बोलो अरे बेटे चंगो � खाली माँ चो लूरे भेदे चंगु मसांगा पे भेदे को मटी में मिम्पियू बीरो निराम ने का जमा यह आं ओरे तेरो बलुमिया नीना इंजाले भैया भेदे मपावे ने बहु जी को तामे में त्वाबो यंद्र सिंजा जा ते को चाव से आकाऊं ते को वने से आकाऊं ने सोंशों ने राप शेरे भैया के जमारो को भेदे चने त्वाजे चने भैया के आटुए भी लो प्योलो यारे दू तें पे बासे आमे प्यार के शाने रे अब दो भेजते ही आमले इस शाने शमुइला का पहले म्यूगुला बीरो सीबुले काय मेरो अब दो भेजते ही आमले बदो अंगा सीबु तोय आमले सो बीरो शाने द लोबे इन्हें प्यार क्या ले शाने रे बदो अंगा भेजते तोना वो आमले अंगा भेजते का टंबोजी है अंगा ये भेजते जावला इन लूरे ऐतराम प्यार के अब ये मैं उनकी माँ हो बु न लोना हो जी माँ पिये प्यार तो लों लों पिये न लोना प्यार के तो अत्यंश मो सोंपिये ठारे न लोना प्यार तो के वो या आलों था शारे न लोना ऐलुम्यो न लोना शीरे दू तें पिये में सो ये बेटे चिंगो सांगरे दू पिये में सो ऐ बेटे को प्यार के अंत अपोमा तोलाऊ माँ पिये ऐने सभी तें बुआ तेरा मैं डूरो तें तामें तू मैं हो डो तें प्यार के मन दा पीरे दूप चला तें प्यार के कागुए पीरे दूप चला तें प्यार के चीमियाँ डे दूप चला मैं हालेलुया तें प्यार के अम्मी में पिसे गाँव पिसे ले मैं प्यार के तें ब्रेन इंप्यू मैं तें ते अतेता बदुगा दूप चने, बेटे चने मत वाला चने, तन शनो विन्यन बेटे चों सांगरे, आलों दुर्गा सूट आया।